Mapiakan wanan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Teruskan, buluskan. La ilaha illallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Masya Allah. Waalaikumsalam. Dia pun mangaloy sa ngarano. Kamadagla di kerata ginawan yan igira akuan. Miyal pasangan sungaranian. Inoonod tayo naloyakan sungarani fulan, nadagan naloya sungaranian. Apalaya siran sumialam. Ano man ay adakan mapansin kapag kaya paduto sa mga rarado kabubalo yan na pirota na di kan kayo ng kaso sa bagi ang mga ranyo. So yung kaya mga salamiyo, Masya Allah, pang ninta mabagi ang tanos sumana niya sang kaya dunia na sampur na salungan na mauri. Masya Allah, Masya Allah. Napunan tanaw? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagaminamin kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala saya tanunian pedas iku mga urip niyan mapapanalamatan sa iku masa akaperiski ron wallah nagu mga sasabar sa iku masa akatatap pangiron Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya betad tanunan na sembur saya agyang kutwa di tanun di ikapakapanalamat nagu sembur saya agyang kutwa di tanun di ikapaka sebar sabab sa giyong kuta mga tibar katanu Allah o gain na manampan na amay kadingilan tanu mambus sa mga limuyan rakitanu na titun mamu amya kalala agyong kuta mga limuyan rakitanu apatot agyong kuta di tanu rundo ikapakapanalamat pat sa giyong kuta mga limuyan rakitanu nagyang kuta inindoon yan rakitanu so mga pipi apaparangayan sa iku kababaloy tanu ang mga Muslim makaukit nagunggulalan sa giyong kuta Quran gulalan sa giyang kuta sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andi sabab na antan mapad sa giyang kuta titwa mga uri panian asallahu subhanahu wa ta'ala na inna Allah tayyibun la yaqbalu illa at-tayyib sallallahu subhanahu wa ta'ala na mapia ada terim anian arumar sang kuta mapia akatero mapia galabak mapia ulawla giyang kaiya bandingan tanus sa manai kapakasudi na padai sa mga rarata ulawla padaya sa mga rarata sifat, padaya sa mga rarata paparangayan o manusia. Kailangan akapananggilaan tanong. Ino to? Nakagiaya ka didili ka duutaw ang makasudi na kapakay adyun diimbalingan ang kutwa kapakasudian. Na madakal atutula panganag tanong, inon tanap ka nagtanong kung mga lagus tanong mismo, agyang kutwa di ka di pakasudi. Di ka di pakasudi ka may beden na mimbawa ta ka sa lagi diyan udi na may kapangaraw maka sa lagi dai di ka di pakasudi na bener nanan
madakal ap kemasaan si ku mga tutulan na kaswiron agyang kuta dinian di isudiin belagi dua ya pisudiin agyang kuta sabab yan na kabubaliyo tao darwaka udi na pisudiin na sabab sa agyang kuta tao asadir buta lepo tempang bungi nganinsan ang kuto nganinsan ayaman niyan na ipawingan ko tao ay sudiin na paled nanan pagsagyong kuto kapakasudi aya suguan nakita no wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kuto ditanu masifat agyang kai akapakasudi away ay katero Allah subhanahu wa ta'ala natigin manuto يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم سبحان الله هيس كانوا تيجين أم يمرتيا لا يسخر قوم من قوم بدي سودي أو pagtaw so pagtaw ay mana nina bangka di sudi asu lagi deka oi bangka di sudi asu lagi deka manusia asa an yakunu khairan minhum ka kapakay aging kutab sudiin ka na kapakay amapya adis kasi ko pangilalain Allah subhanahu wa ta'ala apia kapan alim, apia kapan doktor sa medicine, apia kapan attorney, apia kapan engineer, apia kapan apia anton apa ni miya pasadka na ding kakatawan antaunon imapyar kanu awgyang ko ta pisud ikasi ko pangilalain Allah subhanahu wa ta'ala gapakayas kanya na da ilmu yan da sabut yan da kataon yan da makan doktor dan makapagulama ugaid na kapakaya mas mapiaskan yan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kakapakay mas mapiaskan yan kaplakuloks adisaka naska na marangit ka sa kaplakuloks napisudi ka si fulan akapakaya mas pagkabubayan sa kanyan wallah ka mas pipipian yan suluks yan adiso ka pipipian ka na gusto kipupantagan ka kung balaloks ka okay lagi dinan wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun saka mau tumamusu mga babay adik dipatot dikepakay uba saka babay na sudiin kasi daan yoto sagyang kutwa kababaluin yan baradusa darwaka nganinsan ikapakang babetadian balagid antaw aka mutaalliqum bidinihi makapantag sagyang kutwa agaman yan kung kababaluin yan na darwaka baradusa na dikepakay ubang adisudia udi nagyang kutwa mutaalliqum bi badaniha gyang kutwa misusumpat sang kutwa lawasian bedanian sadir tempang lepo bileg nganinsan na didin kepakai ubang kasiran di sudia kakepakai asiran na mas mga pipiasiran ibtad udi na mas kebubayan siran Allah subhanahu wa ta'ala adisaka amya kasudi away ay malapakaan tapan saya nagyang kutwa makapantag si ku agama away inusuktan na igira adam ya simatan wa mga tao ang mga darwa ka udi nagyang kutwa mga tao ang mga baradusa na di kapakay ubatan siran sudia anton ipaliugat raktano nas'alu lahumul hidayah wat tawfiq pumangnitan siran sa turuon siran wallah kana ba kagyamyelay nga si fulan ibarat yan na barasina udi na darwa ka na bangka mamubsudia ibaray budi darwaka di kapakay udi na apian to na ipawing kaun sa gyung utak kababaliw niyan maninay iparateya may to iparateya udi na baradusa ataw na di kapakay ubang kaun sudiin kakapakay man aklin wallah subhanahu wa ta'ala subtadi waduran kapakay sa iko banga oriya masa naskay imbeloy adarwaka naskanyan imbeloy ang mapaparate ang wallah barasimbak wallah subhanahu wa ta'ala na bapira-pira katawan tanos iko mga tao bapira-piray masisima tano ko mga tao bapira-piray kilala tano ko mga tao Masya Allah manto gawi Masya Allah lagi duka kagaibo na darwaka oy dipsembayang dipselimot manto na Masya Allah mahilingas kanyan na minika misembayang sumiyapang piya sa orat mi piya kay islaman inunta na mimbuli na ustada mimbuli na hafidha sa ikong mga mamaw na mimbuli ya ustad mimbuli ya alim diba miyaklid subtad nagyang kuta miyakasudiun ayapak asalian na barasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala pipiya sang kutwa mas akya sudiyan na iman to na ayabtadiyan na darwaka
La ilaha illallah. Kili dua Allah subhanahu wa ta'ala subtad. Na bapira-pira kay katawan tanu. Kilala tanu. Mismo. Inakum yang ipo saragon na siran na iabtadiran na mga darwa kasiran. Iman to na Masya Allah. Masya Allah. Dito siran na kay Islaman. Na, saka mo tumambusum yang ipo saragon na Masya Allah siran. Dito siran ang mga barasing ang mga tao. Dito siran ang kipag-agama ang mga tao. Ugaid na iman to na la ilaha illallah. Ding kasiran sebutan. Ding kasiran kakilala. Sagyang kuta kaya salin ubtadiran na andi sabab ito na sabab sagyang kuta tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, tawfiq ito Allah subhanahu wa ta'ala ipambagay niyan ko manusia, ipambagay niyan ko kabayan niyan tumuro. Kanabangaw to kapasang, kanabangaw to kanabangaw to kapasang agyang kuta kap tawfiqir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Turo ano to Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuta kaya salin o manusia, kaya pakasalin niya sa betad. Ino sa katano, naalala yung tanong pamangnin sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka at-tawfiq wal hidayah wat tuqa. Gian ko talala yung tanong pamangnin ko Allah, ya Allah, tawfiq ako nga, ya Allah, turo ako nga, ya Allah, rizki ako nga sa kalak, kapananggila. Kailangan alalayon ka ng mapumangnin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso agamatan na, di ka ko akalanta sa pamikiran. Di ka ko akalanta sa pamikiran. O pamabukas so agamatan na kako akalanta sa kapamikiran susimba ko Allah subhanahu wa ta'ala so parati ko Allah subhanahu wa ta'ala na di miya makalay parati agyang kaya mga doktor sa medisina mga breadseran mga scientist di siran niya makalay mga parati ugaid na di kakwa akajigenius agyang kutwa simba ko Allah subhanahu wa ta'ala inunta na ayakiko ng kutwa kapamangniyan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ya Allah turo akong ka ya Allah tawfiq yakong ka ya Allah bagi akong ka sa mala aparatya ya Allah liwanagin ka sa pusakan langon ka pamangnis ko Allah subhanahu wa ta'ala makapandag sa ikusimba ko Allah subhanahu wa ta'ala ayaki kuwatan ron ayaki upamana aya ka kira utano sa giyang kutua mga simbatan ko Allah subhanahu wa ta'ala naging uta ka pamangniya tanorong ko Allah subhanahu wa ta'ala atabangan tanon niya sa andumaniking gulalan tanon sang kutunganin na ikasusuat yan na wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Ba't pinutan ni sapar Allah subhanahu wa ta'ala? Uriyan okay ni sapar niya sang kutwa kapakasudi na ini sapar niya mambuag yang kutwa kapa nandugang ka ko mga paawing o mga tao. Kapaduto sa giyong kutwa lalan untua isung ka sang kutwa kapsudi ka. Andi sabab na kay andid ni kato nang ako paawing ni fulan ibarat yan na paawing nga kan na pianundug ka sa mga paawing nga ka pianama na maran kay andi man ay kato na ako mga paawing nga kan kalangon tano adla paawing yan langon man siya adla paawing yan na agi ko matundug ka sa paawing nga kan na miya kakuha ka sa ayamanan niya na panglaban karakan o di na miya kakuha ka sa ipangatong karakan agi miya kakapat ka sa paawing nga kan dito kaya panundugan kon na pakatulod ka to sa kapsudi ang karakan lala na to sa kapsudi ang karakan agi mo ta ka subhanallah din ka di ipanundugan ang kuto mga paawing na ini sa parpunan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ino nga di pangadagay mga paawing ng mga tao. Anto na isabab, anto na ihikman ka. Ino nga di pangadaga si fulan, agu si fulan, agu si fulan, agu si fulan. Baka suro yan. Baka paminasa. Kauptero nga paminasa ka na normal. Ading ka di ka pangadaga sa giyong kuto mga paawingiran. Na, wala tanabazu bil alqab. Nagubaniyo tatalwaan ang kutwa mga rarata ngaran miya kadadagal raktan ya dinyan main ka diyan kutwa ay kapteluin yan ko padiyan na sudi ka susuat o padiyan angaran betul niya sa padiyan hey baradusa hey giya udi na anton abay ni suma api anton angaran adi ka susuat na miya kadadagal dia ko rumbin para aloy sa satiman kagad kanon na pala din di mapiyak pembalsen okay, naira na ad na mga kapananalo bakaun papakasinga agyang uta italog ino nga betuy sa pagka sa italog kasi ko mga mamon ino nga betuy sa pagka sa italog na ay ako nakabasaan yan nun na pitagalog yan kung so kabasaan ng mga lokstan mga oraka di o di nanganin sana api ang to na ipambetunga sa agyang uta pagka adin yan ikasusuat na isa sa parpanuto di nga katawan ako pa kaya so padega pambetuan ka sa kanabanian ngaran kasala ko ini pambetungon na apya kaniya sisingay nagi apuso yan na
maroropat maoopak adinya ni kasus atagiang ko to ngaran na ibebetungon berarti anak 14 12 kardu nganinsan ay betungaw na kana benian ngaran tanabazu bil alqa bagi na suka pumtuing ako mga tao sa kana bayaran mga ngaran di iran ikasusuat na isa sa parkapenanan wallah subhanahu wa ta'ala na pananggilinganan pagriakan wadna adna mga ngaran ng mga tao sa langaw no aya ngaran yan na si Kalopindu kabetun si Kalopindu sa langaw no ba yang ngaran yan na si Pelormat kabetun si Pelormat sa langaw no ba yang ngaran yan na si Kuda amo abetun si Kuda amo nakaigiya pangelitan sa mga komentaya iputu pediang ko pagarinya na ai amo Kuda subhanallah subhanallah wala tanabazu bil alqab mata nga pepaka adeng kanu sa haram adini umainang ka pepaka chat kanu sa haram adini umainang ka pepaka balas kanu sa haram adini umainang ka ni utak pumtuing ako pedega sa lagi denan ama ngaran adina ni kasusuat oy nadin mapya ha na pananggilaan tanwanan ay kater mga salaf ilan yung manaya akip kalakniran nagukapan na nang giliran sa giyang kaya akapakasudi subhanallah ilan naman so Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu isa ini ko mga sahaba ridwanullahi alaihim tigin man ito law ra'aytu rajulan yarda'u shatan في الطريق فسخرت منه خفت ألا أموت حتى أرضعها upama atigyan ka adin amay layakan amama absusuan yan ang kutwa suso o kambing ha paman absusuro sa gatas absusuan yan ang kutwa suso o kambing si isalalan si isaging mga kilidalalan fasakhirtu minhu urian yan na pisudiakan ha khiftu an la amuta hatta arda'aha na ikalaka kena dia ko matay taman sadia kena to maswa taman sadia kena to mambeta daging ko ta mambebeta dian subhanallah ay sebut na nusan na piak kalak yung ko to kasudi ha kakepa kaya maklidr ka ibaratnya na guminraw ka iderwa ka atawa iberasin atawa dingka katawan na saka amisudi sagyang ko to derwa ka giang kota kaya giro nga berasina giang kota kaya giro nga beradusa kadang kapamang nin saturuan na kepakaiman amapita na sakay beluy beradusa adarwaka giang katawan piakalak piakawanwan gira na suip seperta ada pamana demi lapi at pipi ang kota kiseparantaw nakabatad miyasudi ang kota ataw na pagenduder ka ipetepengger ka wallah subhanahu wa ta'ala na'udzubillahi min dhalik nalang tanong sin papasa gid ha ori napkagiraw ka di kun pangaro masalok sa isa yun na mga ro masalok sa na masidan yo to kaya miya pangaro mo na loksa giang ko tumambu miya pangaro maloks na malagid ganun sa katero apkagiraw mambu di kun magi pangaro masaloks nanto na miya so ayan miya pangaro mabu aloks katakdirun wallah piakan dudun wallah sa katero yan ay misudi nasa kamang buwa misudi na opong kadito bat ko Allah subhanahu wa ta'ala mau mangad di kan mga pangarong masalok sa na aya patut terka ibarat yan nas kaabubay na di ka kabaya salok sa nagumiraw ka ya Allah lidas na ko nga kung mga lok sa baya ko siran makuris kana bakap kagiraway si daan yun to tunod niya kurisiyan to loksa mama baka tayo yung mambu na minduder ka katero ka na kami sudi ka na miya kuris ka mambu sa loksa mama na ba mustahil ko Allah o di na loksa bubay o pamakamama kami sudi na ba mustahil ko Allah ipakandud niyan ranan o di na gumiraw ka di ko niya mga rumah sa mga poto ta subhanallah na di nga katawan na sokoris ka na la ilaha illallah o di na gumiraw ka di ko niya mga rumah sa pangit na di nga taon ng sores ka na la ilaha illallah giang ko to kapakasudi manusia na ipetepengumbu Allah subhanahu wa ta'ala igira na pepekandun numbu Allah subhanahu wa ta'ala
namia dagal la kiyama sa antanusi mandagal akatawan tanusya kilala tanusya alagi de miyam betadiran ko urian o kya pakasudiran oy eno saka na kapakaiman agian kanan amang bebetadega kabubaloy ka sa manay baradusa uri nanganinsan nakapakai sabab sangkot kya pakasudi ka sa baradusa dengan pamangni sa turuan ko Allah subhanahu wa ta'ala banggan pisudi nakapakai gyud ti mga sabab yan mambu eno saka na pananggila ka o baka di pakasudi oy, wad na pagkailing nga anganisan, pamangni nga ko Allah subhanahu wa ta'ala, pelindungon, o di ka masusuat pelindungon, o da ka masuat sa giyang ngota miya kurisyan na loks na di ka pagkagiro, tunad na miya kurisyan ng taloksa, di nga di sudia ka, kapakaya may kas ka na kuris ka na loksa. Pamangni nga ko Allah, ya Allah, lidas na ako nga, ay makurisyan na loksa. Uwi, na tumok maso ay makurisyan na loksa, di sada kurisyan, di ba? Tumok man, na makasisyapon, asara kay islaman man, tigaging gaerwan. Sabagi, na, Pagsagyang ka erarad o kapakasudi. So mga rarad o kapakasudi, pagganiron, na tuqatti'u ar-rawabit al-ijtima'iyyah al-qa'imah 'ala al-ukhuwah wat-tawaddi wat-tarahumi. Kapatuloyan nagyang kuta kukuniksyonan o magaryari, subhanallah. O di nagyang kuta kabubaloy na papagarya. Ha? Igirapi sudi ako nga, na niya pamula sa poso ang naging utaki kagudakan raka o di na pisudi ka si fulan na masisimakan sa ka na wala pa makasakan na tawa ko di ako mabubay sa makasudi ataw nagkapakaya pagawa-tawat na kaskan na miya po to lagi ko tadi ka pagarya lagi dinan ha padanan mga raradian o di ina tabdhuru budhur al-adawati wal baghdha papagunga sa kakaguda o di na kapriduridu kapakaya maradidu ka no oy, kapag episode kas kanyan, ibaray budi tempang. Nasa gyo mo tagya pa mutingaw sa tempang na mata makadun. Mata no din yan raka tana na lima. O din yan raka mamumbasa agi ang kaya kode. Mga lahi din na. Igina na papakadeng no sa samo karidu semo kat sabab sa gyo mo to pimbasa ngo na inisudi kaon. Oy, malagi du pure anta ka di pure. Ayap no ba di pure? Kamas mala aduson. Ame ka di pure. Kadua ti manam yan dusa nga. Dusa akapakasudi agu dusa akya pakambuka gangkon. Meleng oto. Na. Ikapat na gyung oto tuwallidu raghbata bil intiqam. Basta ataw amakasudi na mahilig sa gyung kutwa kasaopa. Gyung kutwa kasaopa di patutubab sa opa. Oy. Di patutubab sa opa. Napsaop sa kanyan. Padanan sa gyung utararad mga kapakasudi. Ikapat na gyung to may yaskhar bin nasi yu'arrid nafsahu li ghadabillahi subhanahu wa ta'ala. Opuon sa tao dinan isudiin so lagi diyan manusia na piti bubaian akyararang itiron wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Sama na to naging kay bisa tao makasudi na masusugukiran agyang kutuwa kap kabubaikiran wallah inuntanap ke kerangitan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Ikalima as-sukhriyatu min al-muslim qad tuaddi bihi ila khusran hasanatihi fil akhirah. Subhanallah. Gyang kutuwa kasudi ang kakutaw na kapakay amada badan sugal baka ang mga pipiyas alungan na mauri kapakay kakaskat niyan rakoto sa alungan na mauri piyam tuna ko nga sa lagi dia pisudi ako nga sa gyung utak tabita sa gyung utak kaya sudi ang karakan na apyada kurka maskat sangkai dunia na sa alungan amauri na sekatanakan reka ayang utak kaya sudi ang karakan ay dapat ka pira kataw imiya sudi ka na upang makasutaw aya style yan ang kuta kapakasudi makailay sa baradusa na ibaradusa niya palay no maya igi tama gida na ya pamangnin ka sira sa turuan ko Allah nabangan sirang sudia kakapakaya mambetad ka subtadiran na apya din ka pan mambetad subtadiran na sa alungan na mauri na dusaw to pinggalabak ko to kabanariran amakwairan rakaagyan ko to pimbes ang akiran kaya sudi ang akiran nakapakaya madabin na yung utama galabag ka mga pipiya. Okay? Nah, padpana mga radyan na tuskitu anhu al-muru'ah
pekerjaan sa marwang sutaw, pekerjaan sa kaya sutaw, pekerjaan sa mamala sutaw, pekerjaan sa didabiatan sutaw, makasudi. Basta makasudi na ginan, da mamalayan, da didabiatan yan, da paparangayan na mapya. Ay nakadagala na makasudi na rokoditan sa iko mga bubay, na rokodutan sa iko mga mama, ay dapat yun. Na, siya tanop man tumugalin sa giyang kaya mga sabab akapakasudi. Anto na yung mga sabab akapakasudi? Upam na, inuto di makasudi sutaw. Anto na yung mga sabab yan? Inuto makasudi sutaw. Anto na yung sabab yan? Nakatiis mga sabab yan. Pag ganero na al-kibr, alladhi yulazimuhu batarul haqqi wa gamtun nas. Pag ganay asabab yan, nakagis kaniyan na takabur. Ambug. Ayap tero na ambug, nagyong kutwa batarul haq, diterima sa benar, wagam tunas, nagumahilig pupakay ito sa padiyan. Di pupakay ito sa pagarinyan ang Muslim. Na padai sa mga sabab akap kabaloy utaw ang makasudi. Ikadu nagyong utaw ar-raghbatu bitahtimi makanatil akharin. Subhanallah. Basta ataw ang mabubaya sa kabinasaan yang kulagi diya na tao na pagkasabapan utusan ko to din yan di ikambaloy ang makasudi ataw. Yung takap kabubayin niya sa kapambinasaan yang ko tao, kapambinasaan yang ko image o pagarin niyan, na pagkasabapan utusan sa kabubaloy niyan o di nakapkabaloy niyan ang makasudi ataw. Subhanallah. Piya kamom sa sumanga tao at binasaan niran so lagi diran. Binasa niran so mga pipi galabag, binasa niran so subhanallah, may pupuro so pangkatan niya sa iko kapaganad sa alam mo o di na sa giyang ko to katuntut sa riski. Mga tao aayabud na tiyoli kiran nagyong ko to sa lako kiran di na ni puro makatolik ka alagi dinan aayan tapyan na binasa niya so tao, binasa niya so tao pipiya. Nah, ikatulad na at-tasliyatu wad-dhahiku ala hisabi alamil akharin. Diyan ko to tao pupakasinga. Udi na ginguta pupakasinga, udi na ginguto kukuan yan na pakaradian yan ang kuta kapupakasinga ayan ko kapkasakiti ko sa lakaw di sa lakaw. Okay. Tabiyuta na papakasul saya sukuan. Pakasul saya so paparangayan nagyong utay barat yan na ada miyang irpang miyang idbag kaya sakit-sakitan miyalingan na miyang idbag na kaya sakit-sakitan mimba alikudian udi na mimba ulo niyan lumiyatapi ka ulo niyan sa giyong kota kinidulas yan aw nagyang kaya mambuang miya kay lairo na iya pimbasan yan nasinga-singa yan din na iya panapimbasan yan namatay ka man ugang kay na paduto sa giyong kota papakatulod ka sa kakabaling ka makasudi pamanabangad pito di supedegan ada ngad tabangi kabangad ini singa ka kini deberian kaya sakiteron napkagiro ka pa na matay ka man subhanallah na kapakaya makasulod saya at papakatulod ka to sa kababaling ka makasudi rilantan Allah subhanahu wa ta'ala pwede pa na mga sabab yan na alistihanatu bi aqwalil akharin wa a'malihim yung uta katitila ka pangako mga katero sa lakawat tao o di na magalabak o sa lakawat tao di nga tatago sa ginawa o pa managka so katero yan managka so galabak yan na layo di nga tatago sa ginawa kao pa man na di nga pakaataw na agyong kuto ataw napadunanan aw tabaihim di nga tatago sa ginawa yung uta mga styleran o di nagyong uta pamilyeran kaya mga ito sira ni bangsa napadunanan padanan ap kasabapan sang uta kap kabaliw tao makasudi Padiam pan amori puriya may aloy saya nagyang uto al-faragh wa hubbu idhakil akharin. Yung uto kalalayon mababakan ti oras subhanallah rilantan Allah subhanahu wa ta'ala. Basta alalayon mababakan ti oras ka ada apang galabak na ka si iko kadudunya o di na si iko kapagalungan na maori ay mana kadudunya na sumapapakay ron na basukan derwa ka. Na wa hubbu idhakil akharin agub kebubayan ka kapakasingan ka kung madakal ataw na paduto sa pagpakatulog rakapan sang kutua andabanina kapakasudi narilantan Allah subhanahu wa ta'ala ka kanabaad na tawa perfect okay so kabasa Quran wa miyang ipostansi ay sabab aditan udi ka pa magusaya kung mga rarata aparangay na
Paganayron na anta no may lagi ginawa tano sang kutuwa piya magusita no. Ino mga day matatagura ka na ya na umatatagur ka agyang kuta parangay amarata piya magusita no na panaman na maring kay mipu ka sa ako to. Oway. Na udir ka matatago na panaman na maring kay upaman na maawat ka di ko din matago. Ha? Kanabaya sa bapay na batigtan mo na ande so ibarat yan naging kaya kasuruyan napkagiro ka mabua na ande so kasuruyan nakataya piya magusiyos ta de mga suruyan na so ngano si di kanabaginan paganaya pagilay na ka naging kaya ginawa ka ako pa kaya di ka di mananalo sa suruyan na kagisabab sa deng ka ilay ginawang ka na pa kaya suruyan kapan malay da. Ino kailangan sumano siya na pagampagan niya pumagitong niya naging ginawa niyan. Ha? Na ino ka anta no may naka mga ginawa tano. O ba nga po nanalo sa mga suruyan na da pagamin anta ono ni suruyan, da pagamin raktano anta ono ni suruyan raktano. O gaid na upa makatengked na ka sa ginawang ka, o saya nga pagilay ako ginawang ka, poso ka. Ino mga digya miya ano yusta da mga sifat sa sera ka na ya. Ha? Na umalo kaon pagkasugat, umalo kaon pagkatapsing na nanaw sa ad na matatagur ka alagi di na pananggili mipu ka sa aka, panamaring mipu ka sa aka. Kana ba nga pango ko mas mga padagay, kauto si Soroyan, nakataya si Makasudi, nakataya si Dempuga, nakataya si Debura, nakataya. Kana ba ginan? Ha? Okay? Nalaya sa kamot tumang gusto mga pipi apaparangayan, aya sa bapa di tanurong iga pa magusya na pag mayroon na upama ka di matatag ko mga ginawa tanong na anda no masifat. Na upama ka matatag ko mga ginawa tanong na an matatap ko mga ginawa tanong. Kana ba anda no mabantog ang mga ginawa tanong i-comment na ustad sa akin na kanaba ako di ipamaganta sa akin na aya di ko di teroon na sumapiya sa di ka pembantog ang ginawang ka. Kana ba tanong pembantog di nga pembantog ang ginawang ka. Oy. Kaso kabantog sa ginawa na ko mga rata apaparangayan. O pamaka matatagur ka ginoo ta mga pipi apaparangayan, alhamdulillah, panalamat ka ko Allah. Ikakalim mo ko Allah, tiyawfik ang Allah, tuturuan ko Allah. Pamaka ay matatagur ka ginoo ta mga rabat apaparangayan, pamangni ka sa tabang ko Allah, amipu ka sa akagyang kanan amarata apaparangayan. Apya sa tanong bukyat tagu sa diyang ka, balasan nga naroon Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.